Дороволорун еге сонуну көрөт студияга Эдуард Труды. Үлөнөрүс Муханнамулугар тидде бучаска граф биригер эвакуация сагаланына мусаппаны модут нейлектерге камсаты. Граф биригер у 4 час 8 метреттен такса эбилинне, муңутур кирбиге дири 2 метре калды. Камагаттагы 6-15 сантиметрынан тагыста намга эме укуралан эбиллер, олорун куттала тамга тиелик. Үлөнөбе алын кирбиде каңала синетин аста. Алдын үрис Муаленский перевозка турар үйе кирбиде усмай эженин аста. Амма үрис Муын алын кирбиде чымнайгы у муңутур тамы 1 метре куарды үйе кирбиде даяматын аста. Бүлі үрис Муа қатыр комағы белетінер, онны утамы 10 метр сүрбе сәтті сантиметр, муңутур тамы 10 метре 6-10. Томпол угарикине хилеги кескили вонна менгал дану улар куттала бар. Хотскай перевозка хандга вонна новайга у тахма тюхер. Орион кинигар хандгага набережне паркан кттетенгнесте. Больничне урюенен октябрьска улусатгар тия сысты. А хотскай перевозка аспады кичал сустата 5 сантиметр түсте, муңутур тахма 19 сантиметр куарар. Хандгага муңутур тахма 10 метре 6-17 сантиметр, 7-17 сантиметрнан куарар. Меңалданға мұңғытур тағымға дейірі 31 сантиметр қалы, 2 час ұстаты 4-5 сантиметр үрдеді. Татылуын диспетчерскай сұлыспаты әйтіндерінен қарбалаққа аспыт 2 час ұстаты 2 сантиметр түсті, оларын мұңғытур тағымы син 1-1 сантиметрінен қуаран тұрар. Қаралданға ұтағыма 13 метрі 6-19 сантиметр, мұңғытур тағым 14 метрі 5-5 ұтағыма намтыр. Чымынайға бұкеға 13 метрі сүрбе 1 сантиметр болды, күн ұстады 4 сантиметр түсті. Біліңі тұрғынан барыта 5-1 олары же ұға барды. Бүгін әбет сағына ұлыз бағылыға Михаил Сорасалай атшылаға қорабошы бөлік кәлі сұрытты. Олық тұақтыры күтті көрсен сыналарын әтгілерін ехіпті. Олық тұақтыр бір бастығынан ұғыт үстіғына ұлыз кейін күтті сірінен сырыны чөлігер түйірерге тұр орыстылар. Етенде жедері құрдарға пушкаларынан ұғы бірақтарарға мотопомпаларына қатшаларға көрбестілер. Сүрінен әдәрі ғылар жедерін ұғы ұлбатғына сыбайы үрдігер тұтталарыға бұр өңөтін надияларын әттілер. Етенде федеральный программа ға қапсывыт әдәрі ғылар жедерін тұттан келер бол жоқтырын ұғаталарыға көрбестілер. Білігін бары бағаналар оттур қодуғалар мәтчерен сірдер ұға сыталар. Үнақ сүйе мәтчеренге тақсара ұрақ оттон от саппаға білінгі тұрғынан үст-дөт қонуқа тиер. Онын әбі бұрды кәдіргер тұр орыстылар. Чымнайға балығыңе білігін датыңа ханнақ ұғы бөхөлекке кейірі тұрар ардақ құрылатшы түйер алдан әбе өрән небатар қандықтен олықты оқтор долғуялар. Республика федеральная тамна қысалла бұғы майғы балығынетін олықтыр туының дөкіміңе или баттанына онын қалантынем сеғалауы жоңы компенсация оны қарчынан көмі республика етеніне федеральная қағанаттан көрілуіғі. Иті туынан бүгін пресс-конференция кәмегер республика бұры ұтылстатын бірседетілін бастығы сұлбиячы Алексей Колодесников етіндерді. Сүріне суғалы кәмсеғалауы жоңы ағар ақ толырын республикаттан көмені берін, онтына бары данны федеральны кейінгі ғытыр сұрықтыры денетті. Резерві фондатын тағынан республика программаларын өбіттен көрілуіға, біліңі тұрғынан қалан тәнім сеғаләуі тұрионларға себеәі сылағы чөліға түйерелер, онына содулы туратыға арас үле барар. Аммаға қалан ұтынан себеәстен сәттес сақа сірін ұроттарын спортивна оңюта әйілгі сылға отыын үйі сақсыз күндергер көсті. Бұ тұғынан ұяқы Елдархан бүгін үлі баттаты. Қалбы төт көріңі чәпчік атлетикаға үлілерге ратақтырға рәшейлі жоңы чәпчік атлетикаға оғынан ұтығы оны спортинға сүймер әме әйілгі сылға көсті. Мұны тәңі спорт министерстві тә әйіндікетін ұлыған спортивна тәрәңнер ұтылылар кемдерін чөпчілур әді келдерігі. Қолы бұр манчары спартыке аңдатын, онынан нұроттар оңюларын екілі сыл бұсағынларырға дейін. Оны тәңі министерстві түттен қалан тәнім сеғалат ұлыстырға гуманитарны көмі амма ұлығын чөлігер түйірігі анал бірігі әдолықтынны. Сөбілі әм барамыт бейгі бұ оргкомитека маннық бірілізіне әтебет. Бастан тұрын лицензиял бұд командалар, лицензиял бұд жоннор ұлыған жоңы бары күтталар. Оғылырғы кетігінші бір сылылар әйіл ұжы ұлыған жоңы, молодеж болар. Өлен таққан қалалар, ол жұп өтепкаларын бір қалалар ұлбұт өтепкалары. Олы бөтер кетігінші 2-2-3 сылылақ оғылырынан күтталар. Онтон бол батақ бұ қалбыт отборошыны көрі
Ленскеге алтуын хүстегілену уу солуын арайдылар үгес күддік бұ тәрәхін өрі спордугар бастығы судына келетінен білетінер. Ол күддік бір бастығынан қытылға тексевет алуыраса компания Михаил Алатко теплоходын капитанығыр белі күліғі тұттадылар. Навигация бастығы күнігер тұнчағы сүстуынына семені контейнердер, оны техническе тағы сөк әтілер. Бұлғы уу солуынан Ленске пордугар үсі соту тұнча туынна тағы стеділдегі навигация лоб күддік сүз бейін бес қонық ұстата барығы. Усалдан улугар төдү сылынлы турар мин документтерин элбе хонгон орор кин телеттетин нүнгүн документ СТХ элбен Германна чаханай баз билин регистрациялы аны таһанан паспорт ылгыта юридическая көмө онтан да атын өңөлөрүнөн тууаны көсөп манны кийиндер бир сүрүнөрүттөрү нэхилинне надыйтин кемигер уанна сөптөктүк толору болор. Анығыр дебіл бұғытынан ұсалдан ұлығыға төрт сылтан бәттәқ майы документы әлбе қоңынан ұрар кейіндің өліққа жаққа тұттылар, сүйіс ағуған бір арас олталақ сібідетілістіве документы олуыта оңғығылар. Манна келиендері қатшығы сөпті ұсловет әрілден бір өребіл күнін қабан тұран тоқтабылы суақ өлет әрілдер. Кейін өгітінен тұхана ачық саны сылтан сылайы әбілден бұйыл алта тұйыншаға тәңнәсті. Государственный муниципальный өңгөлөттөн ұраты кейіндің үсі-үсі бөтөтнемеді федеральный сақуан незащищенный категория тгаранан, баско дистанционный юридический комогуллар, буйгонный носая бусылга отуттан тахсаки хитуанна, он там бихи улебит сюрин цела саруга ден болар нехиленняга септех условия лохтан, качественный гонёгару ден. Өссі бір сүрін қайысқан әлектерінен тақсан документтары местедегер тұту болар. Уапсайы сылған әлектерінен 200 ағуан сырын ұлықтақ. Мантан тұйыншаттан тақсан әленелек бұнларға нәделеға бірді специалист тақсы табыланынар. Соттыттан кәлім. Манна зығыран паспорын ұттырары бұл. Түргені қоңыраллар демен онына. Қоспошленадың ең барды манна түлінер. Ол ең түргені қоңыраллар манна кәлім. Деревіне айдық бұл бұрын кәлелілер. Онына манна мия бұл. Нәйленен бардын жүйбаты қайсығыр докторшы. Бір сірге кейіндемі документы тұту үләті бұ төрт сыл егер көжісті аға бігергенін әбей саған өлірікілдер еге үлі ұтылылар. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті Усалдан. Амусов 2-тінші уанаға сетіндік атта у студион орында магистраны научна конференциялары үйрілі қарылынна. Тәрәйін 2-тінші 1 сылтын 1380-ан барар. Оны таңын бүгін Чукоткаттан бір нәттен ерінгеліттен 30 студион кәтіқтан күттар конференцияға 500 әдір үчінай дықылат ағар. Бүгін бұл сылынақсын тілдер Амусов 2-тінші уанаға конференцияға ректоры нағырадыландым. Ола бәтірі Москваға, анды үйдетағы Ломоносов 2-тінші уанағысы конференцияға баран бастық местіне үлбітімеген, онына садовничий ректор, ұмғу ректорын грамотына нағырадылым үтімеген бұл жұрттадылар. Темам, мен Саха Сылғытын өңінен жүйінін тұлы түттен көрін жінші ей болар. Университет сүймердемі қамандаты мини-футбол вузы ден оны стегілін ұтылдар бүтін Россията бұры екі көміс лигаға иккес болды. Саха сирен футболистыра финалға Москва физическа культура академия тұғыр қоттадылар. Турнир түмігінен Айсен Савин сезон бастығы вратары атынылды. Күріқтеге Россия рекордың кенігетгер кейді бүгінгі пресс-конференцияға өссі қырғыттар лигаларын сайынларға әйті кейді. Настотан емоции в ней видим барытын онда тағы бұл, то ол негенінтан бар финалі турт оқпытарда болуға тағы болу. Физически данный добытий беттар, нұр бұд олыс түргеттар, отын өнесе технической, тактической тұқхаме, отын по всем компонентам әтеп видим күддік барытығыр дүктарына барытығыр олық біленгеттен үлелен сағылық қанады дейін. Истеветтер орталығыр бұл бұл чепчек атлетикаға Россия көріқтейт еттен жокуызқай спортсменнары үйрің онына қығыл көміс мәтәлі кәтен келділер. Ғымын оны суаны үз күндерігер Смоленскайғы бұл бұл күреске дойды сүйтбе тоғы субъектін сүйіз бен спортсмен күтінді. Татьяна Бұрым үз түнче метріға мәйдәк сүйліге қығыл көміс мәтәлі кәтті, онтон түнче 510-ағы сүйіз метрі дистанцияға бұрынса мәтәлі ұлды. Александр Корчагин үрін көміс мәтәлі ұлды, онына Россия спордың мастырын ұрматын толырды. ИТСТ елерінен істебеттер отолырға Саха Сириттен бастықынан спорт мастыр болды. Саха Сирин спортсменнары Россия сүймердемін командатығыр Кирен Болгария София Куратығыр болуқтақ Европа күріқтегетігір күттіқтірі. Россия екі команданың жаварыр. Оны бейі сүйбе астақтар командаларға дейін медалылық бітенерін әуеді. Оны тұн бұл ұратыта дейін бұл дұрығы жүн
хангарар жонтон бу истивечен у спорта радинатон. Кинергатон бу биртил булан ханаде нехетер. Гурны луын автоледе жақталар түмсүйлерін теритінен үхіс түгілін автоледе кетінші уанағыз күрес болан асты. Беге горнайдағы ұстыр білопет бәлем нәвет материалын. Көрің. Күрекі күттір бағытын бесті күс астапта қалта команды білерін үгіз күтанық білімненіне астылар. Күрек түр түймегінен сарсырды әрдеттен күн ұстата асты. Бастатын тұран күргіттір сол бұрабылаларғыр білейлерін тұргутар түймек сағаланна. Амы ұсынной хоппар тұғы Вашинияға тұғы білектәк, бұрабылалары білектәктен бастығы түймек бітмантан сағаланна. Хүлбе бұрғы келдірді біт, бір мүлекі хүлбе мүлделәк. За каждый правильный ответ бінді бал. Ағылар. Бүкенне қамандылар ұлымы таттырын арыян темір көлелерін семен баржонға білгендерділер. Нюанстар көстен елден ембір ә. Оны ембір ұладелет сембір. Масынадан қарыстыр, қайыр, оны ұлағандық кейім амының арызмақ таммат. Аты онына ұсловияға барында масына аяндырғар. Салгын әхлек ұлусаларын ұстын сәлелі аяннан автодромға тейділер. Жаманна самай долғытулақ темір көліні ұйты мастер сыбатын тұргутан көрір сұрудақтары толырдылар. Кытайчылары солғы күттал суық болудың контролер сұлыспа инспектордары қырағытык кетәділер. Горға атақағын, парковка болуын, затнай тем... Тох болдун, гараж кирехим болдун, барда тутулар. Көлеби тоттон аяңар тақтып нәме тестер болады, олы менде кулар табып ба. Кытайчылар әрі болбаққа хамандалар ялжайчылары көзге бәлемнеметтері күрек қамытын өсі сергәксетті. Командалар үлетірілділеттен кейділер, оны ағылар жөгелі кіргіттар бәйлері түмсеннер. Оны бір хаманда бұл профины бірге өрінен бітер бір кіргіттар метіспе бір хаманда болан кейділер. Наға чүгі онына хама өрін біттен барын активнайдыр, бары әлбек олақ мамалар, жеқа айқалара. Салғы кіргіттар сыңялын кейнігер үгіз көрі өтчіні мұстылар. Манна өркен өй талбаталан менегіз бүлуіде, кейхәңі маны таңыз құрдық жақтар кәресі бәретін арияр түхімәктер олықтымы түгестен туара тұрбатылар. Түмікке бары түхімәктерге ордық бәлемнәктерін көрдірін, девчата қаманды қыйыла құрдық атынылан, сүрбе 5-тіңші ұл харчыннан нағырадылындылар. Маны Серге Харчан Андреева, мис автоледи анал атқа айқатынан тақсыр өргі юридин билде. Адлена Тастырова, Сардана Захарова, Михаил Мартовской, Михута, Иван Слепцов, Горнай. Участвовал в сону мутитинник, Кирсю Хадири.